A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Ziouv bun mbuo maaih qangx bangc dienx taaih hoqc hiuv Ziouv nyei zien leiz, yaac hlo faaux yiem sienx fim. Yie se Zeux Jiem En orqc. Ih hnoi mbuo aengx juangc jienv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Tov Ziouv korv-lienh yaac ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh maaih hnyouv hnamv Ging-Sou nyei waac, maaih hnyouv oix hlo faaux yiem sienx fim orqc. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, tov Ziouv nyei fuqv, Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc, dongh jorm hnyouv nyei muangx juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih oc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng dorh mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ih hnoi nyei Ging-Sou se yiem Yu^ndaa 14 mingh taux 16 yiemc. Yu^ndaa 14 mingh taux 16 yiemc. Ndaangc mbuo jiez gorn porv mengh naaiv douc Ging-Sou nor, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingx hnyouv daux gaux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx korv-lienh yaac dorh mbuo haih bieqc hnyouv deix naaiv deix Ging-Sou nyei waac orqc. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv bun yie mbuo maaih qangx aengx nzuonx daaih ndau wuov yiem naaiv dienx taaih juangc jienv hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac. Ziouv Tin-Hungh aac, yie daux gaux tov Ziouv nyei Singx Lingh benx fin-saeng porv mengh naaiv douc zien leiz, naaiv douc Ziouv nyei zien waac Ging-Sou bun yie mbuo mengh baeqc yaac bieqc hnyouv. Kaux bangc Ziouv nyei Singx Lingh gunv jienv bun yie ndau wuov buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih bun yie porv mengh naaiv douc Ging-Sou. Tov Ziouv longc yie nyei nzuih haih porv mengh duqv mengh, porv mengh duqv nqaengc, maaih waac dongh haih bun mienh muoz-doic duqv bieqc hnyouv yaac mengh baeqc Ziouv nyei zien leiz oc. Yaac fih hnangv daux gaux weic ih hnoi muangx haiz naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Tov Ziouv ceix fuqv yaac korv-lienh ninh mbuo nyei ziangh maengc, bun ninh mbuo nitv fatv meih Ziouv Tin-Hungh nyei zien waac, yaac haiz Ziouv caux ninh mbuo gorngv waac. Ziouv aac, laengz zingh oc. Naaiv jiez gorn daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yu^ndaa 14 mingh taux 16 yiemc. Yiem Ging-Sou 14 yiemc mingh taux 15 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Aa^ndam nyei da'yietv doic zeiv-fun, Enokv, jaa-ndaangc douc Tin-Hungh nyei waac gorngv naaiv deix mienh. Ninh gorngv, Mangc maah! Ziouv oix dorh ziex cin ziex waanc dauh cing-nzengc fin-mienh caux jienv ninh daaih. 15 yiemc. Siemv maanc mienh nyei zuiz, yaac dingc maiv gan Tin-Hungh nyei mienh nyei zuiz, weic bun ninh mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic, yaac weic naaiv deix mienh waaic gorngv doqc ninh wuov deix waac. Yiem loz-ngaengc waac mbuo maiv hiuv duqv Enokv zoux douc waac mienh. Yiem Tin Deic Douh da'hmz zaang mbuo kungx buatc fiev taux Enokv nyei jauv-louc hnangv. Mv baac yiem wuov norm dorngx nyei Ging-Sou maiv duqv gorngv taux ninh nyei zoux Ziouv nyei douc waac mienh. Enokv naaiv norm mbuox se benx pou-tong nyei mbuox hnangv. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv dingc Yu^ndaa gorngv taux naaiv norm mbuox se dongh yiem loz-ngaengc waac wuov dauh Enokv. Ninh zanc-zanc caux Tin-Hungh jiu tong. Tin-Hungh dorh ninh mingh mi'aqv. Enokv se hnamv yaac caux Ziouv hnoi-hnoi maaih jiu tong. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, meih ni hnoi-hnoi caux Ziouv maaih jiu tong fai? Naaiv longc jienv haic bun taux mbuo mienh muoz-doic. Sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc hnoi-hnoi caux Ziouv jiu tong. Yie oix zorqv yiem naaiv norm dorngx daaih gorngv taux Enokv nyei jauv-louc daaih bun mbuo duqv hoqc hiuv. Naaiv deix waac se yiem Apocrypha nyei sou daaih. Apocrypha sou se benx yietc buonv sou dongh porv mengh taux, gorngv taux Enokv nyei mbuox. Yiem dauh gitv lungh ndiev hiuv duqv naaiv buonv sou longx nyei. Yiem 1773 ndaangc Ziouv Yesu cuotv seix, naaiv buonv sou nyei waac-nyouz duqv gorngv taux Enokv caux Yonaa. Tin-Hungh duqv liuc leiz taux baamh mienh, baamh mienh duqv zipv ziux jienv ninh mbuo zoux nyei sic. Naaiv bun cing gorngv Tin-Hungh gunv jienv naaiv norm lungh ndiev nyei. Enoqv nyei zinh hoz waac gorngv taux setv mueiz hnoi wuov deix zunh jaav leiz mienh. Naaiv gengh benx dongh mbuo ndau wuov hietv hnyouv nyei. Tin-Hungh maiv bun Enoqv sou yiem Ging-Sou. Ziouv nyei mienh hiuv duqv ninh dongh Apocrypha se dongh Tin-Hungh oix bun ninh yiem Ging-Sou. Zinh hoz waac gorngv taux Giduc caux sienx nyei mienh oix nzuonx daaih. Mbuo buatc Tin-Hungh douc fiev taux Enoqv, Tin-Hungh dorh ninh mingh mi'aqv. Ziang naaic maiv duqv daic aqv. Maaih deix m'nziex hoz nqaang nyei jiu-baang za'gengh sienx Ziouv wuov deix maiv zuqc daic aqv. Ziouv ziouc zipv ninh mbuo mingh mi'aqv. Ziex norm hnyangx jiex daaih, yiem Yesu wuov gitv lungh ndiev sienx nyei wuov deix mienh zungv daic mi'aqv. Ninh mbuo duqv jiex daic nyei gaengh mi'aqv. Ziouv zipv mbuo mingh wuov zanc, mbuo duqv caux maaih maengc ziangh jienv wuov deix Giduc mienh yietc jauv mingh, liuz duqv buangh Ziouv yiem wuov ndaamv-lungh. Yiem loz-ngaengc waac maiv maaih hnangv naaiv njaaux. Mv baac Enoqv zoux jangx-hoc bun mbuo buatc taux sienx nyei mienh duqv zipv mingh caux Ziouv yiem. Ziouv zipv Enoqv cuotv naaiv baamh gen ndaangc jiex mbiungc-suiv imx. Fih hnangv nyei, Ziouv dorh sienx nyei mienh caux zien jiu-baang cuotv naaiv lungh ndiev fai lungh baamh gen ndaangc, weic buangh Ziouv yiem gu'nguaaic lungh ndaangc cuotv domh zeqc naanc. Domh zeqc naanc jiex liuz, Njoux Ziouv oix daaih naaiv baamh gen. Jiex daaih wuov Ziouv nzuonx daaih zipv sienx nyei mienh mingh ndaangc domh naanc zingh nyei hnoi. Ziouv Yesu maiv gaengh daaih naaiv baamh gen mv baac sienx nyei mienh buangh Ziouv yiem gu'nguaaic lungh. Dongh mbuo gorngv Ziouv zipv sienx nyei mienh, naaiv se dongh Ziouv Yesu Giduc daaih da'nyeic nzunc. Daix zuqc mbuo gorngv nyei daix zuqc maiv nangc horpc. Dongh mbuo gorngv Ziouv Yesu daaih wuov zanc, ninh oix zuqc zipv mbuo mingh. Naaiv deix sic jiex liuz, dongh mienh nyei m'zing mangc duqv buatc nyei jiu-baang ziouc zuqc guangc jienv yiem naaiv baamh gen. Naaiv deix mienh se maiv gunv Ziouv. Naaiv deix mienh leih go sienx fim. Ninh mbuo zuqc bieqc domh zeqc naanc wuov douc ziangh hoc. Jiex liuz domh zeqc naanc naaiv douc ziangh hoc, Njoux Ziouv oix daaih gunv naaiv baamh gen, siemv maanc mienh nyei zuiz, yaac dingc maiv gan Tin-Hungh nyei mienh nyei zuiz, weic ninh mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic, yaac weic naaiv deix mienh waaic mienh gorngv doqc wuov deix waac, hnangv Yu^ndaa gorngv nyei zinh hoz waac nor. Naaiv se oix zuqc samx mangc nyei. Ziouv oix dorh ziex cin ziex waanc dauh cing-nzengc fin-mienh caux jienv ninh daaih. Gorngv taux Giduc mienh camv haic. Naaiv se maiv zeiz pou-tong nyei sic. Pou-tong nyei sic m'nziex gorngv taux jiu-baang caux Giduc nzuonx daaih naaiv baamh gen. Dongh Ziouv Yesu nzuonx daaih baamh gen wuov zanc, jiu-baang oix nzuonx daaih lorz Ziouv. Mbuo ziouc buatc gorngv oix zuqc leih nqoi naaiv baamh gen ndaangc, maiv hiuv duqv haaix norm ziangh hoc. Meih oix zuqc sienx zipv mingh. Se gorngv meih sienx Giduc oix nzuonx daaih naaiv baamh gen caux jienv cing-nzengc nyei fin-mienh, siemv maanc mienh nyei zuiz. Yiem ga'lanv mbong Ziouv Yesu gorngv ninh nzuonx daaih baamh gen wuov zanc ninh oix nzuonx daaih siemv zuiz. Naaiv douc Ging-Sou aengx gorngv camv nzunc. Yiem loz-ngaengc waac mbuo buatc naaiv deix jauv-louc camv nyei, yaac dingc maiv gan Tin-Hungh nyei mienh nyei zuiz weic ninh mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic. Ninh mbuo zoux nyei waaic sic se daanh Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv Ziouv aengx nzuonx daaih zipv sienx ninh nyei mienh, yaac weic naaiv deix mienh waaic mienh gorngv doqc ninh wuov deix waac. Enoqv nyei zinh hoz waac gorngv taux oix zuqc dingc maiv gan Tin-Hungh nyei zuiz. Ziouv zipv sienx nyei mienh mingh ndaangc mi'aqv. Meih buatc nyei fai? Za'gengh sienx wuov deix mienh cuotv naaiv baamh gen ndaangc mi'aqv. Dongh Ziouv Yesu Giduc nzuonx daaih siemv zuiz wuov zanc, Ziouv Yesu zipv jiu-baang fai sienx ninh nyei mienh mingh ndaangc mi'aqv. Njaaux jaav wuov deix mienh corc yiem naaiv baamh gen, yaac zuqc Tin-Hungh siemv ninh mbuo nyei zuiz. Yu^ndaa 16 yiemc, Ging-Sou gorngv, naaiv deix mienh zanc-zanc ngopv yaac guaix mienh. Ninh mbuo sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux waaic sic, ceng haaix baac buangh. Yiem naaiv maaih biaa nyungc bun mbuo hiuv duqv taux njaaux jaav leiz nyei mienh. Da'yietv nyungc se naaiv deix mienh zanc-zanc ngopv. Ngopv se njomc njomc deix maiv mbui zeiz nyei fai? Naaiv deix mienh se zanc-zanc ngopv njomc njomc nyei. Ninh haiz maiv buangv hnyouv gorngv waac daanh Tin-Hungh se njomc njomc deix. Maiv gunv maiv buangv hnyouv, kungx ngopv kungx njomc njomc nyei. Naaiv se jaav leiz nyei mienh. Da'nyeic, yaac guaix mienh, kungx gorngv ganh nyei jauv-louc hnangv, maiv buangv hnyouv. Ninh mbuo gorngv nqemh Tin-Hungh bun ninh mbuo buangh ziex nyungc. Yie duqv zipv ndau wuov muangx dienx taaih nyei mienh nyei ziex baeqv zeiv fienx, gorngv taux ninh mbuo buangh nyei sic. Ninh maiv buangv hnyouv siouc kouv. Aengx maaih ziex nyungc liuz, ninh mbuo daaih taux Giduc nyungc-nyungc ziouc tiuv nzengc. Naaiv se maiv ginv fin-saeng duqv gorngv taux, dongh maaih mienh muangx dienx taaih liuz duqv zipv ziex zeiv fienx, ninh mbuo guaix mienh, mv buangv hnyouv siouc kouv nyei jauv. Mv baac ninh mbuo daaih taux Giduc nyungc-nyungc ziouc tiuv nzengc. Da'faam nyungc bun mbuo hiuv taux njaaux jaav leiz nyei mienh. Da'faam se ninh mbuo sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux waaic sic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ninh mbuo sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux waaic sic. Naaiv se jaav leiz nyei mienh. Ninh mbuo sueih hnyouv hanc zoux, nziex maaih deix longx nyei sic, maaih deix waaic sic, nziex maiv zeiz zoux dongh laangh fim nyei jauv. Maaih deix m'nziex oix mangc saaix liangx gouv, muangx nzung saaix qaqv fai liemh buoqc zaangc nyei jauv zoux bun buangv eix. Mv baac sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux se maiv hietv hnyouv. Ninh mbuo hnyouv leih duqv Tin-Hungh go haic. Maiv gunv ninh nyei hnyouv duqv ziex nyungc, mv baac maiv maaih baengh orn. Maaih ziex nyungc, mv baac maiv maaih baengh orn. Ninh mbuo sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux waaic sic. Naaiv biux mengh taux jaav leiz nyei mienh. Weic naaiv mienh muoz-doic, sienx Ziouv nyei mienh maiv haih sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux waaic sic. Se gorngv corc sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux waaic sic, naaic se benx jaav nyei Giduc mienh. Zien Giduc mienh se ei Ziouv njaaux nyei waac zoux. Da'feix nyungc, dongh bun mbuo duqv buatc taux maaih jaav leiz, njaaux jaav leiz nyei mienh se ceng haaix baac buangh. Naaiv deix mienh ceng haaix baac buangh, gorngv waac huaang haic. Ninh mbuo gorngv waac mbiaangc haic mv baac maiv lamh longc. Yie haiz oix kuh jatv haic. Yie haiz maaih dauh jien gorngv nyei waac. Naaiv se maiv ginv fin-saeng gorngv. Ninh haiz dauh jien gorngv nyei waac. Ninh gorngv waac daaih huaang haic. Ninh gorngv taux ninh oix zoux nyei gong se za'gengh nzueic haic, mangc daaih maiv haih zoux duqv. Ninh gorngv baac yie hnamv daaih ninh maiv duqv gorngv haaix nyungc aqv. Ninh kungx gorngv yie hnamv daaih ninh maiv haih za'gengh zoux duqv. Maaih ziex dauh zunh doz mienh fih hnangv nyei hnangv naaiv nor zoux. Weic naaiv ceng haaix baac buangh se benx jaav leiz nyei mienh. Da'hmz nyungc bun mbuo hiuv taux njaaux jaav leiz nyei mienh se yaac a'hneiv ceng mienh weic douc ganh duqv longx. Naaiv se njaaux jaav leiz nyei mienh. Daaih zuqc meih jangx duqv nyei gorngv Yaagorpc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, meih mbuo sienx kaux mbuo njang-laangc nyei Ziouv, Ziouv Yesu Giduc, weic naaiv maiv dungx mangc haaix dauh nyei hmien. Se gorngv maaih laanh mienh zuqv lui-houx longx nyei yaac dangh jienv jiem, dangh jienv jiem mbu'ndoqc nzaeng bieqc meih mbuo gapv zunv nyei dorngx, aengx maaih laanh mienh jomc mienh zuqv jienv lui-houx huv yaac bieqc daaih. Meih mbuo taaih zuqv lui-houx longx wuov laanh ziouc mbuox ninh, Daaih zueiz naaiv longx jiex nyei dorngx oc. aengx mbuox jomc wuov laanh souv jienv naaic aqv. Maiv zeiz nor, daaih zueiz yie nyei zaux-hlen. Hnangv naaic yiem meih mbuo gu'nyuoz, meih mbuo bun nqoi zoux ziex horngh mienh maiv zeiz? Meih mbuo longc meih mbuo ganh orqv haic nyei hnyouv samx mienh maiv zeiz? Naaiv se Yaagorpc fiev yiem Yaagorpc da'2 zaang da'1 mingh taux da'4. Fiev bun taux sienx Ziouv nyei mienh, donv bun taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh gorngv, mbuo hnangv haaix nor zoux ei Ging-Sou nyei waac, fai mbuo douc ganh duqv longx. Mbuo oix ei Ging-Sou nyei waac, fai mbuo oix ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Yiem mbuo nyei jiu-baang, mbuo buatc maaih naaiv deix jauv-louc cuotv daaih. Jiex wuov norm hnyangx-daauh, Maiv Ging fin-saeng ninh gorngv ninh mingh zunh doz yiem norm jiu-baang. Zipv kaeqv mienh maiv hiuv duqv ninh, weic zuqc wuov ninh mingh taux ndaangc deix, ninh yiem wuov daaix maiv zuqc mbuox ninh gorngv ninh se haaix dauh. Ninh yangh jauv bieqc zoux leiz-baaix nyei dorngx wuov zanc, zipv kaeqv mienh da'nyeic wuov dauh, ninh caux ganh dauh gorngv jienv waac yaac maiv mangc yie. Yie souv dangh wuov, zoux gau, wuov dauh zipv kaeqv mienh ziouc naaic yie, Meih oix longc zoux leiz-baaix naaiv kuaaiv zeiv nyei fai? Yie ziouc dau, Oix longc nyei, laengz zingh oc. Ninh naaic yie, Meih oix zueiz haaix norm dorngx? Yie ziouc dau ninh, Yie mv baac maiv hiuv niaa. Meih oix bun yie zueiz haaix norm dorngx? Ninh dau, Zueiz naaiv maah! Ninh bun yie zueiz naaic deix dorngx. Wuov ndaangc maengx yaac maaih dorngx kungx camv gau, mv baac buatc ninh hnangv jangx maiv nangc oix yie nor. Yie horpc zuqc zueiz ninh heuc yie zueiz nyei dorngx. Mv baac yie maiv zueiz naaic. Yie yangh jauv faaux gu'nguaaic zunh doz nyei nqa'haav wuov deix dorngx. Yie mangc buatc zipv kaeqv wuov dauh nyei hmien mbienc nzengc. Zoux baac leiz-baaix liuz, ninh yangh jauv daaih lorz yie, oix tov zuiz yie. Ninh gorngv, Yie maiv hiuv duqv ih hnoi fin-saeng zunh doz. Yie ziouc dau ninh, Maiv longc jienv lorqc, gorngv meih hiuv duqv yie nyei fai maiv hiuv, weic zuqc yie hiuv duqv yie daaih zunh doz nyei dorngx maaih zipv kaeqv mienh fai maiv maaih. Longc jienv se meih hnangv haaix nor zipv maiv gaengh buatc jiex kaeqv mienh. Naaiv deix sic zunh doz mienh oix loc buangh nyei. Se gorngv mingh zunh doz haaix norm jiu-baang, wuov norm jiu-baang nyei fin-saeng oix gorngv mbuox jiu-baang mienh, Naaiv dauh zunh doz mienh maaih mengh dauh longx haic. Gengh zien nor, wuov zanc se maiv zien. Maiv gunv zien fai maiv zien, gorngv zaqc nor, mbuo maiv horpc zuqc longc haaix norm fai haaix nyungc za'eix. Naaiv se maiv zien yaac dongh njaaux leiz mienh longc nyei za'eix. Ninh mbuo maiv mangc Tin-Hungh yaac maiv hietv hnyouv gorngv Ziouv Yesu ceng ninh nyei fai. Mv baac ninh mbuo kungx hnamv daaih mienh mbaix buoz bun nyei fai hnangv, mienh ceng mbuo nyei fai hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo horpc zuqc hnamv taux Tin-Hungh nyei njang-laangc, hnamv taux ceng Tin-Hungh gauh camv mienh ceng mbuo, fai mbuo ceng baamh mienh. Naaiv se longc jienv bun taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Dongh maiv ginv fin-saeng ninh gorngv, dongh ninh mingh zunh doz wuov zanc, wuov norm jiu-baang nyei fin-saeng hungx jienv yie daaih liuz naaic, Yiem meih nyei jiu-baang meih hnangv naaiv zunh doz fai? Yie dau, Zeiz nyei. Maiv haaix nyungc fai? Ninh gorngv, Se gorngv yiem yie nyei jiu-baang meih hnangv naaiv zunh doz nor, yie zungv cuotv jiu-baang gauh longx. Ninh caux yie gorngv zaqc nyei. Yie dau ninh, Dongh meih haiz yie zunh doz waac, meih hnamv daaih za'gengh tengx duqv yietc deix? Yie oix gorngv mbuox meih, dongh meih haiz nyei zunh doz waac, yiem nyei jiu-baang yie duqv zunh doz ndaangc mi'aqv. Gorngv waac ceng mienh weic oix duqv nyungc baav, hnamv jienv wuov dauh mienh oix bun nyungc baav gauh camv Tin-Hungh ceix fuqv. Naaiv se njaaux jaav leiz mienh nyei jangx-hoc. Naaiv se njaaux jaav leiz mienh nyei fin-saeng. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo horpc zuqc taaih Tin-Hungh, bun Ziouv duqv zipv njang-laangc. Mbuo maiv zeiz zoux weic oix bun mienh taaih, hnamv taux mengh dauh fai mengh hoc. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh, bun naaiv deix biaa nyungc dongh mbuo hiuv taux jaav leiz nyei mienh, bun mbuo oix zuqc faix fim. Naaiv se zanc-zanc ngopv yaac guaix mienh. Ninh mbuo sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux waaic sic, ceng haah baac buangh, yaac a'hneiv ceng mienh weic douh ganh duqv longx. Naaiv se jangx-hoc gorngv taux jaav leiz nyei mienh. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo mienh muoz-doic, dongh muangx haiz naaiv deix kuv fienx, oix zuqc zaah ganh nyei hnyouv, maiv bun naaiv deix jangx-hoc yiem mbuo nyei maengc. Oix zuqc zorc horpc Tin-Hungh, mbenc horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, maiv zeiz baamh mienh nyei hnyouv. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh yaac ceix fuqv mouz laanh mienh. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, dongh mbuo caux jienv hoqc hiuv nyei Ging-Sou. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo oix dingh njiec nyei ziangh hoc, yie oix longc diqv dien ziangh hoc lomh nzoih caux jienv daux gaux. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo duqv ei Ging-Sou nyei waac zoux, bun mbuo nqimv m'zing lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, hnamv meih, weic zuqc meih hnamv yie mbuo ndaangc. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo haih souv wuonv yiem Ging-Sou nyei waac, bun yie mbuo haih zoux nyungc zeiv gan longx Tin-Hungh, yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv, bun douc douc Ging-Sou tengx yie mbuo souv wuonv. Tov Ziouv korv-lienh nqaeqv jienv jaav leiz nyei mienh. Tov Ziouv tengx maiv dungx bun yie mbuo haih benx jaav leiz nyei mienh, dongh maiv taaih Tin-Hungh, maiv hnamv taux Tin-Hungh nyei zien leiz, hnamv taux baamh gen, hnamv taux mengh dauh mengh hoc, zinh nyaanh, baamh gen ceng nyei jauv hnangv. Tov Ziouv nqaeqv jienv maiv bun naaiv deix jauv bieqc taux jiu-baang, hoic taux mienh muoz-doic. Laengz zingh Ziouv, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh guangc jienv ziangh hoc muangx porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih orqc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc nor, mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv ndaangc, dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Baengh orn, Shalom. Yie oix ceng meih Ziouv, weic meih zoux ziangh maengc nyei daaih. Meih nyei njang ziouc yie, meih bun yie duqv maaih qiex ziangx. Yie ceng Ziouv, meih njoux lungh ndiev mienh. Yie ceng Ziouv, meih nyei hnamv gengh zien. Maaih norm hnoi yie buangh meih, yie oix guaengv jienv baaix meih Ziouv. Yie buangh hnyouv buangh eix, oix baaux nzung ceng meih Njoux Ziouv. Yie ceng Ziouv, meih njoux lungh ndiev mienh. hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.